Lasempan, vanvou a ikikhel diu, Pathen cha tia eikou diu ahi ti chu na. Eiho vang hi, ivangphat dan, ihamphat dan u hi, vanvou a kikhel lou lai, tahsa a ihin lai sung uva jong, Pathen in kachate eiti u ahitai na. Aloupi e, Pathen thangvah in um hen. Hichun, Pathen kamsung, February 21 nia na. February 21 nia asei hi. Ana gel, igeldoh na diuva. Confirm, tua, cha chu confirm hung bol hi lhagao gil ho, no. Ha chu nagam pumpi chu keiho kaum thei tapouve ti chu na. Hiche chu Pathen kamsung sun ipi semna ngai u hite. Ajeh chu hiche gam lei le leiset jong keima sem ahin, kalunglhaina kachate a dinga keiman kapeh thei ahi. Tun veuvin, ngaiyuvin, nanghon nakinep mamau le, nakineppi mamau le, nakisonpi mamau chunga kona vah nakisonpi mamau chun, tutah hin nachung uva vah in nahinsal tauvin, nagamsung pumpi uva muthim lhangkhal ho jouse asalvah soh tai. Hallelujah. Hiche vah loupi tah chu nachung uva kakoi jing ding, koi hile atahsan ho jouse chunga phatthei nachan theina diu ahi. Hiche vah chun ijakai a nanampiu nasalvahpi diu ahi. Tun nampi hung dingdoh intin, nangho dou ding hitalouvin, nangho panpi dinga nampi hung kipandoh a, nangho chung thu sei ding hung kipan ding ahitai. Hallelujah! Amen! Pathen thangvah in um hen.